Hola usuarios de dvdclásico.cl. Hoy día les tengo una pequeña sorpresa que vamos a hacer un pequeño test con este CD que les presenté en un topic del foro, que era como para testear los parlantes y todo eso. Mire, como se puede ver aquí está el tema de Jurassic Park. eh, Hay un sonido de almuerzo de dinosaurios, está el soundtrack de Terminator, el de Beetlejuice. Está el de Willow, película antigua, etcétera. Así que vamos a hacer un pequeño test en el CD player que tengo aquí. Y les puedo decir que aumenta demasiado el bajo estos CD como puse en el topic y no, funciona perfecto. Así. Miren, CD original. Trae los temas aquí de nuevo. Espectacular. Tiene cero rayas. Cero rayas. Está como nuevo. Y eso que la fabricación es súper antigua. Así que ahora lo vamos a probar. Para que vean cómo se escucha más o menos. Le harto volumen. Ha de sonar harto los surround. Esa es la función buena que tiene este CD. Vamos a probar el de Beetlejuice. El de Beetlejuice es el número 13. Ahora voy a poner el de Terminator. Tiene buenos bajos este CD. Bueno, que yo no sé cómo funciona sin ecualizador, pero a mí con ecualizador me proporciona un buen sonido. Hay hartos sonidos. Bueno, a ver, también voy a poner uno que viene anterior de Terminator. Un sonido como de pura maquinaria.
Es increíble la combinación que hace con los zurros en el modo Pro Logic. Nunca lo he testeado en modo digital, pero no creo que se escuche tan bien y tenga unos buenos bajos como te da con un ecualizador. Bajos espectaculares que le da este CD. Es una magia que hace este CD. Ahí empieza el Determinate. Una combinación que hace. Voy a poner el almuerzo de dinosaurio que dice aquí. El de T-Rex, Jurassic Park. Este sonido es el que más me gusta de todo, es espectacular. Hace sonar unos bajos muy espectaculares, pero si consiguen estos CD tienen que tener cuidado porque si les suben mucho el volumen quizás puedan echarse a perder los parlantes y todo eso, así que tengan mucho cuidado si tienen estos CD. Y bueno, pues así que eso ha sido todo, porque ahora quizás me voy a conseguir un CD de pura orquesta, instrumentos de la misma marca de la compañía, porque un usuario me dijo que sería también conveniente probar con eso, pues. Y ahora yo les probé con unos soundtracks de película o efectos de sonido. Espero que les guste el video, usuario de dvdclásico.cl.